Witamy wszystkich. Edek i Wojtek. Gdzie dzisiaj jedziemy? Do Dunedin. No, zgodnie z obietnicą jedziemy dzisiaj do Dunedin. To jest takie małe miasteczko obok Clearwater. Bardzo fajna plaża. No i Wam to wszystko pięknie pokażemy. Jedziemy? Super, jedziemy, do zobaczenia. Na jaska. Bye. Jedziemy taką starą 19 do Dunedin. Właśnie minęliśmy. Taka fajna uliczka. Clearwater jest tam z tyłu. O, tu pan Wojtek jedzie. Tam jest Clearwater. A tu jest Dunedin. Aleja Palmowa. No Jak w Hollywood. jak w Hollywood prawie, że. Zaraz się zatrzymamy i tam nakręcimy trochę z góry. W downtown. Jesteśmy w Dunedin, w centrum. Idziemy do mariny, szukamy miejsca do startu. Tak. No to startujemy. Poleciał. Stateczki pooglądać. Zobaczcie, co się kręci. Tak? Latasz? Tak, tak, wszystko fajnie widać, elegancko. No u Ciebie widać, ale mnie na kamerze nie widać. Nie widać.
Dronik wylądował. Jedziemy dalej. Nowy budynek pobudowali. Sklepy porobili. Tabliczka. Jest trasa na Kliwotę. Metropolia się robi. A może widać, że być. Jedzenie. A, no lunch. Będzie na linii. Niestety, ale tutaj koreczek też nie na plaży. W tygodniu to widać, że wszędzie jest tak. Tu jest bardzo fajne miejsce na odpoczynek rodzinny. Można ryby łapać. Plaże są po lewej i po prawej stronie. O, tu gościowi coś bierze. No i oczywiście zaraz wam to pokażemy wszystko z góry. No już przeszło. Wjeżdżamy znowu do State Parku. Znowu będą problemy, będziemy musieli się chować z dronem. Ale niestety korki są wszędzie. Ja myślałem, że tu nie będzie ludzi, ale tutaj już też jest pełno. Nie wiem, gdzie tam na tą plażę jeździć. No tu... Wjeżdżamy do parku. Hi. Hi. Are
$8. Have a good one. Thank you. Już wjechaliśmy do parku. Teraz jedziemy na plażę. Trzeba uważać na żółwie, bo chodzą węże. Patrz pod koła. No, jesteśmy w parku. Startujemy Wam pokazać plażę w parku, jak wygląda. Kieronik odpalony. Oczywiście dalszy ciąg z drona i później pójdziemy jeszcze trochę na plażę. No i tak wygląda tutaj plaża. Bardzo ładna plaża.
No i zaraz będziecie to widzieli z drona. Cisza i spokój. To nie może latać. Nie? Nie wystartuje? A tu jest taka plaża, że autami się stoi w wodzie praktycznie. We don't have to go all the way. Bardzo fajne miejsce na wypady rodzinne. Jest chodniczek. No ale w weekendy to widzę, że tutaj już też jest nawet trafik fatalny. Wojtek lata w powietrzu. Co? No i co? Latasz? Niestety bateria nam się skończyła, musimy lądować.
mamy. No i co? Trochę mamy. Trochę mamy. No i co? Wszystko na dzisiaj. Super, fajnie. Do zobaczenia następnym razem. Ajaska, bye bye. A teraz jedziemy w kierunku Clearwater, starą 19. Nad samą wodą. I tam w oddali widać Clearwater Beach. Ciemno kręcimy. No i co, to wszystko na dzisiaj. Z naszego drona zobaczymy. Jedziemy montować do domu filmik. Tak? Tak jest. Gdzie następny wyjazd? Nie wiem. Nie wiem. Pomyślimy. Na razka, bye bye. Trzymaj się.